سلام جدید برای دوستان. در این قسمت بازم در مورد رنسانس گپ میزنیم که در دوره رنسانس هم 3 مرحله می داشته باشه. آغازش هست، چطور شروع میشه، از اوج میگیره و آستا از آخرش هست که شروعش رنسانس 10 سال، خب 10 سال دقیقا تفاوت داشته میکنن تاریخ نویسان در باز اسنادا در 1420 تا 15 است، قرن 15 و باز اوج که میگیره از 1530 شروع شده تا قرن 16. اوج که میگیره از قرن 15 تا 1530 دم دوری که باز میکلانجلو یا سکستینس کاپل کار میکنه و باز پسان لاتر یعنی داخلش باز استاستا باز انیمونالیزم استاستا تغییر میکنه و هنرمندها باز آزادی های میتن و فرم ها را فیگور ها را بزرگتر جور میکنن که دوره 1530 الی 16 میشه. از کجا شروع میشه؟ خب قبلا بعض فیلم ها رو برنشان دادیم وقتی که مجسمه هایی که آثاری که از افریاد شده در دوره که طوفانی که در روم اتفاق افتاد در قرن 7 پیش از میلاد سبب از این میشه که بسیار آثار از بین بره، ولی در اثر افریاد آثار به دست آوردن که از لحاظ آناتومی و از لحاظ زیبایی کار بسیار بسیار مقبول است و در آثاری که در دیوالا هم کار شده و آثار نقاشی قدر راجعات نیست. مثلا این پورترت ها که شاید در اکثر کتاب ها یاد دیده باشیم میبینید از لحاظ پورترت است که تقریبا بسیار زیاد وقت کار شده. این تقریبا تاریخ دقیقش قرن اول پیش از در وقتی که پومپئی شده که در انفجار آتش فشانی که در پومپئی شده پیش از حضرت عیسی و مجسمه ها مثلا مجسمه برنز است که تقریبا که تاریخش است قرن 150 140 سال قبل از حضرت عیسی میرسه. ببینید چه زیبایی مقبول داره از لحاظ آناتومی، لحاظ کامپوزیشن. این رنسانس یعنی دقیقاً آغاز نشده و باز دوری رنسانس که میایه خودم تقریبا اگر مقایسه کنیم رنسانس قرن 15 بین قرن 15 و بین از مجسمه هایی که به دست آمده است افریاد شده از پومپئی انفجاری که در شهر میشه در ایتالیا آتش فشان میشه از اون تا قرن 15 تقریبا 700 سال 800 سال حتی زیادتر از اون تفاوت داره. خب در صورت شروع رنسانس دقیقا نمی باشه که قبلا هم هنرمندا وقتی که مذهب عیسوی هنوز اسلام روی نمی باشه وجود نمی داشته پسان هنوز اسلام نبوده و دیگه وقت از کلیسا عیسوی مذهب میشه و مذهب عیسوی اروپا یا قبول. وقتی که کنستانتین اولین بار در بیزانتین میره کنستانتینوپل جور میکنه و در مذهب قبول میکنه اونجا شروع میشه آستا کلیسا آباد میکنن و وظایف میتن به هنرمندا که باز آثار خلق کنن و شروع رنسانس هم که میشه آغازش هست. آغاز در فلورنس اولین بار مسابقه برام دادن به خاطر دروازه های کلیسا
که مجسمه‌هایی باید به برنز خلق شود که در اوج 7 هنرمند ثبت نام میکنه که برای که از جمله 3 نفرش موفق میشن یا کامیاب میشن که برونیلیش هست، دوناتلوس و لورنزو گبریت که از این جمله از آثارش جالبی است که دروازه‌های کلیسا برنز باید خلق میشه به این شکل. این آغاز دوره رنسانس است که یه میتا از لحاظ پرسپکتیوی هم شروع کوشش کرده که بسیار در شده که همین تاثیرات گذاشته سر کارهای بعدی که باز پسانا باز اوج میگیره رنسانس، اینکه باز همین تاثیر بسیار بزرگ میگذاره سر کارهای میکلانجلو، رافائل که پسانا در سیکستین کاپل وقتی که اولین بار کلیسا و وظیفه میتن به هنرمندا و نقاشی ها را در روی دیوارا خلق میکنه. البته این نقاشی هایی که در سیکستین کاپل میکلانجلو کار میکنه هم همون خلقت خداوند میگه، یعنی فلسفیش چیزی که میگه خداوند 7 روز جهان خلق میکنه. روز اول تو از همون خاطر این تاریخ هر هفته هم آمده 7 روز بگه 7 روز خداوند خلقت کرده روی روز اول زمینه، روی باز انسان و باز شب و روز همون به این شکل فلسفیشون که 7 روز خداوند خلقت کرده. زمین خود مصروف ساخته دخالت فلسفی کلیسا که دم سیکستین کاپل در روز هم بالاخره که مو سیکمه لیتا بود یعنی دم میده به یوم از اون جمله آمده از اون تاثیرات میکلانجلو دم میده، یعنی نور خدا در وجود انسان داخل میکنه و خلقت انسان وجود میه. خب این 3 مرحله را برای مرحله آخرش باز هنرمندای لاترین رنسانس که هست و هم بسیار مهمه وقت تاریخ از قرن 15 الی شروع قرن 17 از 15 تا 16 باز نقاشای مثل همیش سیستم مانیریزم یا مکتب‌های هنری که شروع میکنه، باز الگریکوس و هنرمند دیگه است که پارمیخانو تینتیریتو مشکل سر میخوام نمای تینتیریتو و پسانش هم الگریکوس که مثلا مادونا همراهی طفل کار شده که ببینیم که فیگور مادونا رو قصداً بزرگتر و کار کرده از لحاظ آناتومی نسبت به هنرمندایی که دوره رنسانس کار کردن پیش از خود آزادی میتن و کوشش میکنن که از اون قید خارج شود. ما در یک قسمت یک فیلم را هم تهیه کردیم، باش ببینیم خب کم تصویر شاید خود مگر قالی از فایده نیست که یک دفعه و هم یک the new lands and the flourishing of the arts. It was a period between the 14th and 16th centuries that devalued the medieval era before in favor of a new and brighter era that would draw inspiration from the Greek and Roman traditions of antiquity. A great paradigm shift from the dark medieval times occurred. It would produce innovative thinkers such as Nicholas Copernicus, Desiderius Erasmus, and the Renaissance artists that would become some of the most recognizable and well-loved masters in the world. The Renaissance took place primarily in Italy, but its innovation and ideas reached far and wide. The medieval values that came before it encouraged obedience and faith in authority. The Renaissance was a complete shift and placed high value on knowledge and personal responsibility.
The art during this time is known for its realistic scenery, linear perspective, and its innovative light and dark shadowing, known as chiaroscuro. The Renaissance began as a literary movement, with the texts of antiquity being rediscovered, but it was quickly picked up by the visual arts and sciences. Italy's intermingling between math, science, and art during this time led to the discovery of perspective in the arts. Perspective was an achievement that allowed new space to be configured in the paintings. Flat and stacked space was replaced with mathematically accurate images with dimension and depth. One example of a Renaissance painting before three-dimensional perspective is Angolo Gatti's The Coronation of the Virgin. Painted around 1370, the Coronation of the Virgin depicts 6 angels witnessing a central scene of Jesus crowning his mother Mary after her death on earth. The painting is highly detailed and features bright pastel colors and a background of radiant gold. However, the depiction is overall flat and reminiscent of the two-dimensional religious illustrations found in medieval Bibles. Masat Holy Trinity is the earliest surviving painting to use linear perspective to accurate. اینجا در اینجا می‌بینید گفتم خط دورنماست پرسپکتیو در اینجا اولین دفعه شروع میشه و بسیار جالب است همین کلش در یک نقطه دورنما در یک نقطه است و یک خطا رو برون واسه کنید در این نقطه خط میشه و از لازم و این فرم که اینجا نقاشی شده بنابراین کاست یاد میشه چت کاستی تاقچه است و یک ابتکار بسیار جدید در هنر نقاشی و مجسمه سازی ها بوده پس آنها تاثیرات خود از سر رنسانس کج میگیرن میگذارن. Represent an architectural space, a chapel where God, the Virgin Mary, and Saint John the Baptist witnessed the crucifixion of Christ. The viewers at the time, same as 3D movies do today. The church, as one of the most powerful and wealthy institutions in Italy, was able to commission artists to create sculptures and architecture. کلیساها روز به روز قوی‌تر و با قدرت‌تر میشه اینجا و خب تاثیرات تجارت بین شرق و غرب و داخل خود اروپا هم بوده از سمت شمال و جنوب قوی‌تر میشه و این سبب اقتصاد اکتشاف پیدا میکنه و جهانما و فکر مردم انکشاف میکنه و هم دید وسیع‌تر پیدا میکنن که و هر که بس کشورهای دیگه میکنن کشف کشورهای دیگه سبب ایجاد یک انقلاب کلتوری و فرهنگی به وجود میاره. Architecture that adorned and served church iconography and function. Christian saints were painted and sculpted to replace Byzantine mosaics and Greek mythological imagery, but direct influence from antiquity on form and technique was still visible. Using antiquity as a backdrop, artists began incorporating and fusing the Christian iconography with the Greek and Roman symbols and imagery. This was most apparent in the work of Botticelli. During this time of flourishing artistic achievement, Italy saw the rise of powerful individuals and families. Italy was not a unified state during the time of the Renaissance, and while the church had considerable power and wealth during this time, the Medici family, Europe's largest bank, became the most powerful dynasty in the region. Gaining their power through banking, the Medici were such a rich and political dominating force that they were able to commission hundreds. این فامیلی مدیچی من پیشتر یکی از فیلم های دربارش گفتم که فامیلی است که میکلانجلو پورترت هایشان کار میکنه و جایی که برشان یک مقبره‌ای که برشان جور میکنه و دوج مجسمه های جا میکنه مگر هم چهره‌ها شبیه نمی باشه به اشخاص. بس کسی سوال میکنه که چرا بازو میکنه مردم مهم نیستی که آیا با مدیچی شبایی داره یعنی 1000 سال کس نمیفهمه که مدیچی چیریش
به چه شکل بود. اونجا فکر میکرد سر قوت آرتیستیک خود رو نسبت به این که چی را توجه کنه. خود یکی از نظرها بود شاید که در یک جا باز کتابانش داشت. Hundreds of works of art and have powerful influence within the church. Prominent artists and thinkers sponsored by the Medici family include Masaccio, the painter who perfected one-point linear perspective, Fra Angelico, Donatello, and even masters like Galileo, Leonardo da Vinci, and Michelangelo. Although the Renaissance was already این تصویر قبلی که بود از مربوط به دوره آخر پس بیارمش. painter, Angelico, Donatello, and even masters like Galileo, Leonardo da Vinci, and Michelangelo. Although the Renaissance was already یکی از نقاش آنلاین می باشه که هم تاثیرات خود سر هنرمندای اروپایی میگذاره، یعنی فان ایک است که با هم کلش تاثیرات مذهبی با همون که کارل دخروت بعد از کنستانتینوپل کارل دخروت تشویق میکنه مذهب در اروپا و تاثیر کلیساها و سبب میشه که آثار زیادی و مذهبی خلق میشه و در اینجا هم میبینیم که این آثار با تانوزان نگهداری میشه در نظر ترمیم کاری و رستورات که بازش خراب شده. مثلا این تابلوی پایانه که میبینیم داخل رستورات کرده که از رستورات رو وزی که ترمیم کنه نقاشی کرده که سبب یک نقشی هنری شده. با افسوس است که آدم های پروفشنال نباشن این گپ میشه. spreading like wildfire across northern and western Europe. Powerful بیشتر بود تابلوی بیشتر از prominent artists and thinkers sponsored by the Medici family include Masaccio, the painter who perfected and popularized one-point linear perspective, Fra Angelico, Donatello, and even masters like Galileo, Leonardo da Vinci, and Michelangelo. Although the Renaissance was already spreading like wildfire across northern and western Europe, church. Prominent artists and thinkers sponsored by the Medici family include Masaccio, the painter who perfected and popularized one-point linear perspective, Fra Angelico, Donatello, and even masters like Galileo, Leonardo da Vinci, and Michelangelo. Although the Renaissance was already spreading like wildfire, influence within the church. Prominent artists and thinkers sponsored by the Medici family. The dominating force that they were able to commission hundreds of works of art and have powerful influence within the church. Prominent artists and thinkers sponsored by the Medici family include Masaccio, the painter who perfected and popularized one-point linear perspective, Fra Angelico, Donatello, and even masters like Galileo, Leonardo da Vinci, and Michelangelo. Although the Renaissance was already spreading like wildfire across northern and western Europe on its own, it was helped along by the Medici's power and influence. Leonardo was the quintessential Renaissance man. He was skilled as an artist, scientist, and architect. His interest in worldliness, beauty, love of learning, and the ideals of antiquity led him to create novel and breathtaking work. His best-known work, and among the most famous paintings in the world, is The Last Supper, painted on the cafeteria wall of the Santa Maria del Grazie convent in Milan. The Last Supper portrays Jesus' last meal on earth with his disciples. The disciples are riddled with surprise and angst because Jesus has just revealed to them that one of them will betray him and he will die. Leonardo's work remains in the canon of artwork, but due to his constant experimentation, his works are falling apart today, and many of his ideas led to failure or never saw fruition. Michelangelo was much like Leonardo, but instead of exploring all avenues, he concentrated his skill in the arts. Although his true passion and ingenuity was put into sculpture, he designed exquisite architecture as well, and made one of the most famous paintings of all time on the ceiling of the Sistine Chapel.
یا موسیک ساینس کاپل بود که افروز خلقت انسان The Sistine Chapel took Michelangelo 4 years to complete, between 1508 and 1512. The expansive ceiling features paintings of biblical story. یه خلقت روی زمین توسط خداوند کوشش کرده که در این کلیسا نقاشی کنه 7 روز خلقت روی زمین such as Jonah and the whale, Adam and Eve, biblical prophets, the ancestors of Jesus, and God's creation of the world, which includes one of the most famous paintings at the central point. این مشهورترینش همین است که بالاخره خداوند روح را در داخل روی خدا دم میکنه در وجود انسان. To the ceiling, the creation of Adam. The creation of Adam depicts God, a gray-bearded man accompanied by angels, extending his finger to Adam's outreached finger to animate him with life. The Sistine Chapel is a testament to Michelangelo's skillful depiction of intense emotion and advanced understanding of human anatomy. Michelangelo had a distinct style that matched finesse with stunning virtuosity. A rival painter of Michelangelo's, Raphael, decorated the walls of the Catholic Pope's library in the Vatican between 1509 and 1511. One of these Vatican walls features the School of Athens, Raphael's master. این کار رافائل است که مکتب اکادمی رو خواسته که نشان بده، در اینجا کوشش کرده که نشان بده که همون چیزایی که مکتبایی که در وقت روز امروز فعلا کامپیوتر هاست و مثلا مود زول مود فیشان هست که با مکتب وظایف دیگه به مردم پده، مگر در وقتا زیاد نبود، صرف نقاشی بود و مهندسی بود و موسیقی بود و در وسط که ببینید فیلسوف سقراط است. اون 5-6-7 رای که مردم از او را زندگی میکردن، مکاتبی که بود زیاد نبود، اون 5-6-7 بود. The School of Athens demonstrates Raphael's mastery of linear perspective in its realistic depiction of an elegant cross-shaped building crowded with philosophers, artists, and patrons. In the painting, philosophers like Plato, Aristotle, Epicurus, and Pythagoras debate philosophical questions and read from philosophy books. Statues of Apollo and Minerva feature prominently in the school, inviting viewers to contemplate the relationship between religion and philosophy. The Renaissance was the beginning of an exploration in style and virtuosity that can be traced through the next 300 to 400 years in the arts. The names of Leonardo da Vinci, Michelangelo, and Raphael still hold sway today, and their work has become standard in the history of the world. The Renaissance set in motion a series of inquiries and discoveries that radically changed the world and ushered in a new way to approach the world. What followed the Renaissance in art was the manner. بعد از این تابلو بسیار مهم است، پیشتر هم من نشان گفتم که از تابلوی دوناتئو تینتوریتوس که مادونا رو کار میکنه یا آخر دوره آخر رنسانس است، که میبینیم که فیگور مادونا بسیار زیاد بزرگتر است نسبت و خود طفلک همون حضرت عیسی هم بزرگتر و حضرت سمبولیک هم باردگی سمبول بسیار سمبولیک کار شده، سمبول و میبینیم که پیراهن اوبی وقت سمبول پاکی و مقدس و وقت سمبول آسمانی و حضرت مریم میباشه که اینجا کار شده و میبینیم که خود فیگور هم نسبت به چیزهایی که در بیرون است اطرافش است و مراتب بزرگتر از نقاشیش در نسبت به مجسمه ها که دوره رنسانس و قیج کار شده. میبینیم که یک تغییر بسیار بزرگ است. Period. Mannerism continued the legacy of the Renaissance through its use of rich, bright colors, religious and mythological subjects, and highly detailed works.
However, it moved away from the realism of the Renaissance and towards distorted figures that aimed یا مربوط الگریکو میشه که یا از دوره آخر رنسانس است که میبینیم باز وقتها چشمه ها رو بزرگتر میکنه و فیگورها رو یک آزادی خب خود میتن و میبینید رنگ ها هم میبینید که رنگ ها هم دیگه مثلا رنگ زیاد رنگ خاکستری استفاده شد to emulate otherworldly ideals. The individualistic focus, mathematical and scientific exploration of the Renaissance continues to influence our world. The Renaissance created a path. کارهای دستی از میکلانجلو میبخشید از لیوناردو داوینچی است. لیوناردو داوینچی همیشه نوشته‌های خود از چپ به راست میکنه و پس خود کردن کسایی دست چپ هست اگر سر چپ نوشته کنن به مراتب برشون آسان تمام میشده. برای اون خاطر است که نوشته های از کلش به زمان توسط آینه خوانده شده و کش شده پس آنها تا بسیار وقت کس نفهمه که چی نوشته کرده و در اینجا خواستم براتون کم و هم باز کشفی ها و کنسترکتیویزم که پسانه ها در قرن 19 و چی میگه باز پسان شاید برای یعنی میبینیم که شروع میشه همون طرح کشف اختراع کردن و چیزا میکلانجلو زیاد کشفیات کرده دیگه نه تنها در پولیزی که نقاش میباشه بلکه کارهای دیگه هم میکنه به حساب اختراع that led to what we consider modernity and subsequently the contemporary world. گودبای اکادمی اکادمی ختم نمیشه. خب یک شروعی میباشه باز مراحل دیگی میه شرایط دیگی میه و هنرمندا آثار دیگه رو خلق میکنن ولی پایانش نمیباشه. شروعی دوره های دیگی میه و هنرمندای تازی روی کار میه بعد این باره بسانا کرد. فعلا نمیجا ختم میکنیم. خدا کنه براتون خسته کنه نباشه. تعقیب کنین پروگرام ها رو ببینین براتون آموزنده حتما است. هیچ امکان نداره که آموزنده نباشه اگر میگیره زحمت نمیکشید. خب باز آثار هست بیشتر دیگه است که اثر هر آثار از هر کدام میشه اگر پروگرام جدا بگیریم بسیار باید طولانی میشه ساعت ها شاید طول بکشه چون هر تابلو هر اثر هم مطالعه باید شه نمیشه. ما هم در مجموع میتونم اگر هر آثار ما چطور کنه سرش گم بزنیم که چطور خلق شده چطور باید تکنیک کار شده یا باز نیم ساعت دیگه طول میکشه. خب این کار رو آنوز نمی کنم بس ببینیم در آینده تعقیب کنیم پروگرام ها و کارهای پرکتیک هم میکنم در مجموع چطور باید نقاشی کنیم شروع کنم از خط دورنما خط نظر تعقیب کنیم. حتما براتون جالب است آموزنده است. بدون هنر دنیا مرده وجود نداره اصلا. ما هنرمندا کارهای بزرگی رو خلق کردیم. خب فعلا خداحافظ. باز در آینده خدا فرمایی دیگه پیش میگیریم چیزهایی بسیار گپ‌های دیگه مونده. خدا فعلا خداحافظ.